Burungkau adalah tari dari Sumatera Selatan, menceritakan kisah seorang anak yang merasa terkekang oleh ibunya dan berdoa agar bisa terbang bebas. Ia kemudian bermimpi bertemu ayahnya yang meninggal dan berpesan untuk berkembang, hingga akhirnya ia berubah menjadi burungkau dan pergi meninggalkan ibunya. Tarian ini menyampaikan pesan tentang kebebasan dan bagaimana bertahan hidup, bahkan setelah kehilangan keindahan dan keagungan.